NgesiKhalanga bathi basikana. NguBasi. Ngizalwa khonapha eFumugwe, ngendela khonapha. Futhi khonapha eFumugwe. Ngizalwa nguMasibindi, benzala lo Moyo wePlumtree. Bahlala khonapha, ngakhulela khonapha idorobho. Ungagadisa imota fukumise kulobheka uzangithola mikho lapha kazindawo. Ngiyazi khonapha ekhaya. Ngile 90 years. 90 ngaphambanisi, ngangaphambanisi le 92. Hey, ngihlezi okokuhlahawula khathesi ngendaba yani yomkhuhlane lwabathi yikho kuthiwa yini, corona. Ye, bengincedwa kufana okhona lo kade wahamba egula akathi mbijana mphosele. Manje lokho kwebusika bonke lobu asizihlalele, sidla inqwekwe zomlomo, siyanquma, sihamba sibolekana, sicela kwabanye. Indlala yiyo esikhulelayo. Ngiyondla abazukulu, ngondle abazukulu bakabhuti womkami, wakhula wazala abakho abantwana, ngabondla. Namhla sengondla izizukulwana zesi-3. Ngilabangaki khathesi? Abangu-4 ambondlileyo. Babhujelwa ngabazali bonke abantwana laba, yimi umondli. Lasebendile basuka kimi. Ngathi uNkulunkulu wami wangipha isipho, ngasiphiwa nguNkulunkulu. Abajaha engangindawo benginamajaha nje 6, inkazana iyi-1, so sengisela lamajaha amathathu, bonke labo bahambile lenkazana. Wona lo esizawuqalisa kuzabe sengile 93. Zabe sengile 93. Babefuna abantwana ukungenze birthday, kwehlula ngendaba yendlala lesimo sona secorona. Sebathe bazama ukuthi baqoqane, ayi, bayathatha kucorona. Yanti alibona ijaha leli lile lilandela i-firstborn.